Intine Sulaiman jalan pintas kabeh. Paham? Jadi gurune Deddy Corbuzier. Mulane dinyak sisi kebaikannya Sulaiman itu hanya satu, bahwa semua kebesaran itu ternyata Nabi Sulaiman juga tidak koordinator yang baik, karena kemudian nanti yang dianggap hebat Nabi Sulaiman saja, karena dia perang pakai pasukan jin, pasukan setan, pasukan kewan dan sebagainya. Kapan dia didik umatnya kalau jalan pintas begitu? Paham? Ini kalau terangkan masalah dan tambah senang pengajian ini mun kula niati saking dalam ini. Karena kula kemarin bakdo mulut gak ada tradisi baca tiba berjanji. Nah, ini ketepaan pas ngaji teng mriki mun Jumadil Ula. Tapi seneng Nabi dengan ngenteni mulutan kok wong Islam anyaran. Seneng Nabi ini kok ngenteni napa? Ana kula anggere. Kula niku acara 40 dina 100 dina mati kadang rapati setuju ora kok perkara bid'ah mboten. Lha ndungane bapake ngenteni 40 dina ngenteni 100. Itu kan berdiri orang kan, ngono. Jadi sing bener gak ngono. Ndongakno campur acara iku 40 dina. Lah nek ndongakno ya tiap bar napa? Salat ndongakno wong tuane kok. Mumpun kula tak cerita. Dalam surat Al-Anbiya itu semua ceritanya Nabi dipaparkan, termasuk cerita Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Ayub, semua Nabi. Dan semua Nabi ini punya dikomplain oleh Tuhan. Cara bahasa saat ini dikritisi oleh pilihan sikap yang paling ideal, yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang tidak dikritisi itu hanya satu, yaitu Abdul Anbiya, Nabi Ibrahim saja. Anit tapi millata Ibrahim Hanifah. Hanya itu saja. Sebab itu yang ada wa sholli ala Muhammad wa ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Mau teng surat Anbiya dijelaskan betapa miskinnya Nabi Ayub. Mewarat gudikan mambu nganti dibuat ning gone pekarangan ya, di luar kampung. Ngono ditinggal bojone sekuwere semua macam-macam serere ini. Tapi ketika adekne bojone usul, ya Ayub mbok donga pangeran kersane jenengan sembuh. Jawab Nabi Ayub, aku lara pirang tahun? 18 tahun. Sehat pira? 80 tahun. Aku izin mbek pangeran. Laraku mbek sehatku diakeh apa? Jadi hidungannya ngenteni nak 80 apa? Aku lolos jadi gaya sini gitu ora tapi yang gereling Nabi Ayub nu meriang. Bengelo nu rasiso. Wong lara lagi seminggu gegere ra karuan, padahal sehate puluhan tahun plepak. Jadi Nabi Ayub wis ra mlebu. Artinya sampean kalau tidak niru Ayub liwat kiri pun tidak jadi wali ternyata. Sudah kiri enggak jadi napa? Itu parah, itu parah. Tapi Nabi Sulaiman kebalikan, dia itu Nabi yang tidak pernah punya masalah sosial ekonomi maupun kepangkatan, karena dia lahir sudah jadi putra mahkota. Kalau Nabi Daud kok jadi raja karena berhasil mateni sinten Jalut. Tapi kalau Sulaiman sudah bin Daud, jadi dia mulai kecil langsung pun putra mahkota, terus langsung jadi raja. Itu diceritakan Al-Quran ketika dia mengalami satu peristiwa burung hudhud itu cerita nak nenggone Yaman. Sabak nu nak saniki dari putih Yaman. Yaman nu sing saniki nu riyen kaum Ad. Kaum napa? Ad. Riyen istilah Sabak terus mundur Ad. Badhe kaum Ad dimusnahkan semua terus wong Arab darani Hadramaut kota napa? Mati. Bareng singgoni Sayyid Ali Al-Muhajir, Sayyid Ali Al-Uraidi golongane para habaib, ora darani Hadramaut terus darani napa ya? Ya. Kila nama Yaman itu diambil dari sebagian pinggiran Ka'bah, sisi Ka'bah, ada sing darani rukun apa? Yaman itu tafaul karena arah ke Yaman. Kila tapi sebagian pendapatnya. Walhasil waktu itu cerita, saya ini menemukan seorang ratu perempuan yang memimpin kerajaan dahsyat. Tamliku humba utiyas mingkuli syai'in walaha arsun. Arsun azime Bilqis itu dalam 7 pintu gerbang. Jadi kamar pribadi ini ning jero ruangan sampai 7 lapis. Sistem keamanannya sampai napa? 7. Saking supaya arat sehingga tanahane dekne udah tersentuh oleh musuh sampai 7 napa? Walhasil itu cerita ngoten dari Nabi Sulaiman. Tenan Gus ceritamu. Nggih. Ya wis. Tak cek-cek kowe uga tak ora kan. Walhasil ketika Nabi Sulaiman memastikan bahwa ceritanya itu benar, dikon kirim surat. Iki tero ning sinten Bilqis. Ratune jenenge apa? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'ala alayya wa tuni napa? Terus kena sebab kaya no surat, tak ditompo.
Summa tawala anhum fangzur madarjiun. Kamu dekat-dekat situ tapi yang kira-kira masih dengar reaksinya Bilqis akhirnya karo sakniki konsultasi mbek para punggawane. Inni ulqiya ilayya kitabun karim. Aku untuk surat. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Walhasil Bilqis akhirnya konsultasi. Abtuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tasyadin. Abtuni fi amri, coba kami beri saran. Saya tidak akan memutuskan sebelum kamu ini memberi saran. Kata pasukannya Bilqis karena mereka merasa yang terkuat. Qalu nahnu ulu quwwati wa ulu ba'sin jadin. Kita ini biasa perang, kita ini orang-orang kuat. Terserah Bilqis mau memutuskan apa, tapi yang jelas kita ini orang kuat, siap perang. Dari Bilqis, tidak, jangan perang dulu, kita tes, kita kasih hadiah. Kalau Sulaiman menerima, berarti dia hanya seorang raja. Kalau dia menolak, berarti dia seorang nabi. Walhasil terus kirim hadiah, wow, 1000 batangan botol emas. Dikirim teng sinten Nabi Sulaiman. Terus sing cara Siti Jenare sing Sasmita Gaibe niku wong lanang dipacaki wedok, wong wedok dipacaki lanang. Dadi kok cerita Sari Hidayah itu wong mbek putri Cina. Sing hamil darani meteng, sing ora meteng, sing ora meteng darani napa? Hamil. Nah, akhirnya untuk wahyu abadi itu. Engko ceritane padha Nabi Sulaiman gara-gara anak Bilqis untuk apa? Wahyuan. Jadi mulai dhisik ku Nabi yo ya kita wali sama berbar menang ya terus napa? Ya. Riyen terang enten undang-undang niku kriminalisasi niku. Mergo Nabi ku langsung di bawah hukumnya pangeran. Saat ini ulama di bawah hukum negara. Jadi nasibnya lebih siap. Padahal cara Siti Jenar gak kok. Siti Jenar bareng dipanggil Kalijogo, kamu dipanggil Raden Fata. Siapa Raden Fata? Dia raja di Demak Bintoro. Atasan kita semua. Saya ini wali, atasan saya hanya Allah. Saya ini wali, jadi atasan saya hanya Allah. Kalau Allah yang nyuruh saya ke sana. Masih ngomong di Raden Fata lagi. Iku ya sangkem elek tapi ono bener. Nah, nek kula niku ya termasuk setengah wali teh setengah wong syariat. Artinya nak wae bayar pajak ya kula bayar pajak. Tapi kula sebagai wong sing marang pangeran niku tetep ngrasa di atasan. Niku presiden ya bupati. Atasan kula ya tak anggap ya pangeran. Cuma pangeran di sunah ning dunya ana bupati ana presiden. Ana kula ngrasa di atasan repot. Napa? Pun walhasil akhirnya ketika Bilqis ngirim hadiah sedemikian rupa wau nopo 1000 batangan emas Nabi Sulaiman krungu mergo informasi kan gitu dekne gawe nopo konblok 7 farsah nopo 9 farsah saking emas wis ngono dekne dikawal beberapa pasukan sing numpak kuda. Aku dene dibeno nguyah ning kono dibeno ngising ning semari pelecehan kan. Padahal masing saking Bilqis dibungkus rapi, ditata rapi, diangkut sedemikian terhormat. Napa? Emas lho diangkut sedemikian apa? Terhormat. Mau mas kawin ero gede 10.000 dihias. Mahar ning Jawa peralatan alat salat ae gegere ning hias. Saya mas rongga ambek peralatan alat salat gegere ning hias. Padahal cara Nabi Sulaiman itu didesain sedemikian rupa, ana kewan-kewan ning kono sing dadi tunggangane para punggawa isih ngising uyah ning kono. Bareng pasukane Bilqis langsung meriang. Lah ya Mas isih tak angkut piye ning kene digo nguyah. Meriang. Walhasil akhirnya ketika ketemu Nabi Sulaiman, ketika memberikan hadiah, Sulaiman luwih sombong, atumi dunani bimal. Sama atani Allah khairum mimma atakum bal antum bi hadiyatikum. Aku suga-suga wong. Mas-masku ning dalan-dalan tak nggo dalan. Tidak sih. Sikil wis buka emas tak nggo. Wong kowe nggo emas cek temen. Bal antum bi hadiyatikum napa? Dan itu ilmu sing kula tiru. Abu Yazid Al-Bistami ulama-ulama dulu itu begitu. Jadi nak ono pejabat ngekek duit ditakon. Duit itu sudah menopo. Ini sambil ini. Nah, jadi kan gitu toh. Ketok luwih pengalaman jinan cara nganggo duit di bank kula. Mereka alasane jenengan ngekek duit kula ben sepundi jadi ben tambah kata. Jenengan pek mawon kersane duit jenengan tambah kata boten sakjane aku.
kesuwen nak ditampa kula terus kula ndongakno tambah kata kesuwen nggih dhuwit niki jenengan buta malih kersane tambah kata. Wong jenengan sedekah kula tujuane ben tambah kata. Lah jenengan kula boten usah kula boten nate kepengin tambah kata. Tapi ana hikmah dadi akhire wong sing apik sedekah ning Abu Yazid Abdul Qadir ora wani munit ben tambah kata. Kudu ikhlas tenan. Bukan tambah kata dibalekno. Kan kasusnya jenengan wis butuh untuk pengen tambah napa? Tambah kata. Nggih, betul malih ben boten kalong blas aja jenengan. Walhasil ini kula cerita. Apa yang dilakukan Nabi Ayub, yang dialami Nabi Sulaiman, itu cara Shahihul Burdah. Kitab ini dipakai oleh ulama seluruh dunia. Bahkan sebesar Sayyid Muhammad saja kalau Madhkur Rasulillah sering merujuk kitab ini. Ini dikarang oleh Imam Busairi. Imam Busairi atau Imam Busiri nak Jawa darah Imam itu Busiri. Itu sering dipakai tafaul oleh para kiai karena di sini semua nagamanya itu Madhkur Rasulillah. Dan dianggap madhurnya itu yang terbaik. Jadi di antara syair-syair yang memadhur Rasulillah, muji Rasulullah, yang terbaik itu naguman sinten? Syekh Namun Busiri. Karena dikombinasikan oleh paham sufi kelas A. Paham sufi kelas nomor A. Buatan berbau Syiah, ya ada berbau ahli sunnah, pokoknya kelas A sufi ini. Yura sunni, yura apa? Syiah. Misalnya begini. Imam Busiri ngomentari wa kulluhum min Rasulillahi multamisun khurfan minal bahri aw rasfan minat dia. Nabi yang terlalu mengagung-agungkan kemiskinan sebagai media taqarrub ila Allah itu juga ujung-ujungnya itu kriminal pidana. Miskin itu baik dari segi bahwa orang miskin itu tidak makan syubhat, orang miskin tidak ngambil uang korupsi dan sebagainya. Baik. Dari segi menjauhi segala syubhat haram miskin itu tapi kamu akan merasa bahwa miskin itu adalah sebuah kriminal, sebuah pidana. Nak wong tua mloro ra iso ngobatno, ana kiaimu kelaparan ra iso ngekeki beras. Kamu sadar bahwa media pakai jalur miskin ada kriminalnya, yaitu tidak bisa berbuat sama sekali saat ada keharusan berbuat. Misalnya kere banget, roh yatim kere, padha kene njung sepuntene. Rombok mloro wis kejet-kejet. Mak mati wae mak ra iso ngobat. Kan ngeri. Tetap ada sisi kriminalnya. Paham ya? Ada sisi napa? Kriminal. Makanya miskin teman-teman oleh Nabi terus dikomentari ya tetep ngene kuwi kadal fakru ayaku napa? Kufra. Ngobatno mboke kok milih mati. Wong mbok-mboke dhewe mak mati wae ngobatno ya ora ku. Sampeyan wis tuwa wae. Ya pancen ra diomongno tapi atine ngono. Justru ra diomongno ketok munafike malah dosane tambah loro. Dosa melarat ra iso ngobatno ya dosa ning atine arep-arep mati. Nah, dari segi ini miskin itu masalah. Sebab itu Nabi sering ngendikan kadal fakru ayakuna napa? Bahwa kemiskinan itu dekat dengan kekafiran. Karena banyak orang yang punya sifat netral, misalnya perempuan. Perempuan itu butuh makan, butuh lipstik, butuh apa saja. Kadang netral. Andai kan dia jadi pegawai pos atau PNS, dia mungkin tidak menjual diri. Karena masalahnya dia itu uang. Yang netral ya, yang tidak soleh betul ya tidak jahat betul ya. Yang masih apa? Akhirnya ujung-ujungnya dia terjerembab ke dosa menjual diri karena miskin. Dan dia mendapatkannya rezeki hanya lewat itu. Ini termasuk miskin akhirnya menjerumuskan dia ke lembah nawahi. Itu. Artinya saya katakan netral begini, andai kan dia dapat rezeki yang lain, itu mungkin tidak sampai sini. Makanya mengecualikan sing soleh kelas A, meskipun miskin tidak zina, atau yang mentalnya nakal meskipun juga ya tetap zina. Ini contoh yang netral yang masih dipisah dipengaruhi uang. Banyak contoh-contoh miskin yang akhirnya masalah, yaitu kelihatan di bab jihad. Kabeh sahabat itu nangis. Ketika Nabi mewajibkan jihad dengan perlengkapan perang, itu sahabat-sahabat yang marah mesti nangis. Tawallau wa'yunuhum tafidu minad dam'i hazanan alla yajidu mayun fikum. Karena perang itu dengan begitu banyak peralatan, energi, persiapan dan sebagainya. Tiap ono kewajiban perang sahabat yang marah-marah itu nangis. Karena mereka sadar tidak bisa berbuat banyak. Artinya apa? Kalau kamu menjadikan miskin sebagai media taqarrub ila Allah dan itu satu-satunya, ternyata juga banyak masalah. Sehingga nggak bisa dihitung. Malah kalaupun ini benar, ya kata yang ngarang Burda itu tetap hikmah. Miskin itu tetap baik dari segi tidak makan barang haram, dari segi babil kafi dia baik, tidak makan barang haram. Tapi ada masalah. Lah ini oleh Burda disebut nuktatil ilmi. Apa yang dialami Nabi Ayub hanya sekelumit
ilmu, sekelumit hikmah. Begitu juga yang dialami Nabi Sulaiman. Untuk senang Allah saja kok nunggu kaya raya gitu. Mayoritas orang kan tidak kaya. Kalau untuk senang Allah harus kaya dulu, orang nggak bisa senang Allah semua. Karena untuk senang Allah harus kaya. Saya tuh punya banyak tetangga di Sarang, di Rembang, di mana-mana kalau survei. Sebagian masyarakat, kiai itu bertahajud, esok mulang Quran, bariku duha, berduha di madrasah bariku. Sebagian masyarakat yang tidak dolim amat ya, mereka orang baik loh ya. Kecuali orang nakal, manjan rasa senang kiai. Nah, kiai ramen ibadah pilih Gus. Dia orang mikir belanja. Orang mikir apa? Belanja. Dia tidak mikir uang harian. Artinya ternyata kiai yang mapan juga tidak jadi percontohan yang baik. Karena kemudian masyarakat yang soleh yang tidak mapan menganggap kiai sergap ibadah itu dipenuhi ibadah karena dia berkecukupan. Umpama daerah kecukupan Gus. Macul sik lagi kelar sholat. Ya bercocok tanam dulu baru kelar ngajar keras sholat. Intinya, andai kan kiai itu mapan semua, tentu orang akan bilang bahwa mereka tenang ibadah, tenang ngajar karena berkecukupan. Itu juga tidak contoh yang baik, paham ya? Paham ya? Itu juga tidak contoh yang Rasulullah itu tidak begitu semua. Faqad nabiyina fi khalqin wa khuluqi walam yudanuhu fi ilmi walaka. Walam yudanuhu fi ilmi. Kalau nabi itu bisa dua-duanya. Beliau ketika perang Khandaq, perang Dzatil Usra itu ada cerita paradok dan itu Nabi benar-benar bahrul ilmi, lautan apa? Ilmu. Kita tahu dalam perang itu Sayyidina Utsman itu nyumbang 50 kuda, sekian ratus onta, sekian ratus al-arba'atu alafi dinarin. Cara tadi hampir 4 miliar. Sumbangan di sinten tadi sinten? Sinten Sayyidina Utsman, Tolha, Zubair. Itu rata-rata sumbangannya di atas 200 juta. Sahabat yang miskin-miskin itu sampai kurma satu saja diisep orang dua, saking miskin. Ada yang bawa kurma satu ikat. Dan dalam perang itu diceritakan Nabi itu saking laparnya itu perutnya diganjel mbek watu. Lho umpama Nabi ku nakalan, lha opo ganjel watu nyembelih unta sitok ribar. Kenapa Nabi tidak jalan pintas memotong salah satu kuda atau unta kemudian menyelesaikan masalah kelapa? Jadi di cerita itu kan mestinya kita sebagai kiai, sebagai ulama kan paham paradoknya. Di satu sisi diceritakan sumbangan begitu melimpah, di sisi yang lain Nabi ini kelaparan. Sampai napa ganjel? Nah itu Nabi Muhammad. Beliau sebagai pribadi yang seorang nabi, seorang rasul. Dia sadar betul kalau dunia itu tidak ada artinya semua. Sehingga dia sebagai kapasitas nabi, sebagai orang dekat Allah, ya sudah dia miskin, tidak ada masalah. Tapi beliau sebagai pemimpin besar yang harus dengan persenjataan lengkap, dengan perlengkapan yang komplit karena ngadepi pasukan besar saat itu Romawi, harus lengkap secara syariat. Nah, kita ngeten ora bener kabeh. Nabi Ayub tentu tidak akan kuat ngadepi pasukan Romawi. Menghadapi bojone ora kuat. Paham ya? Nabi Sulaiman juga tidak koordinator yang baik karena kemudian nanti yang dianggap hebat Nabi Sulaiman saja. Karena dia perang pakai pasukan jin, pasukan setan, pasukan kewan, dan sebagainya. Kapan dia didik umatnya kalau jalan pintas begitu? Paham? Mulanya dinyak Imam Busiri itu walam yudanu fil bakar. Itu udah ada visi ilmiahnya. Kekuatan gitu itu udah bervisi ilmiah. Dari awal ini kita bilang kekuatan itu orang aku visi apa? Jadi gampangannya kayak pulau nih kiai melarat terus mergawe kelar mangan kan macam ono visi ilmiah kiai gitu teladan nak kelar mangan mergomer. Umpama kula tukang sulap jam salabing terus sugih. Lalu kan peniru piye. Lah Sulaiman jalan pintas ngene iku mergo dekne mamimpin pasukan jin, pasukan setan. Kurang mutiara wa minas sayatini mayaghusuna lahu wa ya'maluna amalan. Setan dikongkon golek mutiara. Kurang bangunan jin kon kerja rokan nglembur. Wah, pokoke setan intine Sulaiman jalan pintas kabeh. Paham? Jadi gurune Deddy Corbuzier. Mulane dinyak, ambek saya bilang umpama sisi kebaikannya Sulaiman itu hanya satu, bahwa semua kebesaran itu ternyata tidak dipakai selingkuh, tidak dipakai zalim itu saja. Tapi itu bagaimanapun hanya nuqtatul ilmi, sekedhik ilmu, tapi tanpa visi. Bandingan dengan Nabi Muhammad, sing sugih ngetokno sugih, rupa-rupane iso bina Sayyidina Utsman nyumbang kekayaannya untuk perang. Sing kere koyo Rukin yo ora tomak terus njaluk sapi disembelih sitok.
Tetap dekne jihad senajan to nggawa sak gegaman sehingga uang yang melimpah dari para donatur kaya tidak nggo makani ruhin. Mergo ruhin yo nggawa bekal de. Artinya apa? Sing kere yo jihad, sing sugih nggih napa? Nabine ora kedungsangan enak-enakan nyembelih sapi. Kere bareng-bareng toleransi mbek ruhin. Lah itu jenenge bahrul ilmi. Nabi memang orang yang luar. Kulo nu ora akeh lah tak tiru tenan. Kulo nu melarat secara pribadi. Kulo sebagai ulama, sebagai wali, sebagai orang dekat Allah itu ya biasa nganggep dunia ora ana artine kan. Ojo wali cara versine sampean, wali cara versi sampean kudu keramat, kudu heboh. Wali cara Quran ku gampang. Allah seneng wong mukmin. Allah waliyul ladzina napa? Aman. Asal kowe mukmin itu senengi pangeran. Ya cuma tingkat seneng ini kan sesuai kadar iman. Iman mbek ngontak ngantuk mbek bingungan ya apa senenge ya. Iman kok amen. Jadi kamangane ngene lho pangeran mbek sampean jagal ini mulai kenal aku, mulai roh donga kok amen cerita kepentingane kowe iku kapan roh kepentinganku dari. Sampean donga ora nglapor kepentinganem ya. Kowe tahu donga ngene ya Allah, saya ingin melihat Indonesia yang sergap salat, sergap jamaah kan gak tau. Kepenginem yo ra utang sugih. Mau sing mbok lapor kepentingan pribadi. Allah sebagai zat yang mimpin alam global kowe ku nyamuk. Pribadi ora penting. Loro oke. Malah napa? Loro. Kalau balik iman lagi. Imam Busiri itu imam yang dianggap cara madhah ning Rasulullah, muji Rasul itu yang paling komplit berdasar ilmu napa? Hakikat. Sehingga visi kayak Sulaiman itu memang ya beliau hanya soleh gitu saja akhirnya. Tapi tidak punya visi ilmiah, visi pembinaan, visi tarbiyah. Bagaimana umat bisa dibina dengan model salafi. Tidak bisa. Rai iso kowe didik umat sebagai ulama, kiai terus didonga apa terus duit teko dhewe dikirim jin. Emas batangan dikirim. Mungkin kowe jaduk sebagai pribadi tapi itu tidak tokoh yang baik. Begitu tidak tokoh yang apa? Kulo niku anake kiai, jadi ngerti tenan sanad-sanadnya. Bapak nu gak ada wiridan disukani orang yang sedang populer jadi wali saat itu. Wongnya saiki cek urip sing terkenal jadi wali. Beliau itu hujan bahasa ijazah ben sugih. Lha si orang itu dikasih ijazah. Bapak itu sebagai orang yang hafal Quran, orang syariat nyongkone bapak itu ya terus rezekinya lancar lewat kerja, mbok sawahe panen, mbok apa, segala umumnya orang yang bapak itu orang Quran inginnya kayak umumnya orang. Ketika wiridan itu dibaca ada dua entah mau makhluk gaib buat jin, gue dua usah kerak. Iya jadi kan butuh dua nih kilo. Bapak terus keluar dari kholwatnya itu. Pas itu ada ibu ada saya. Wah wali ku ra kasil ya. Wali sing ijazah. Wah wali ku ra kasil. Masa aku ra wali bener. Dibole wali awur-awuran. Nana ngene aku ya iso jare. Hanya bapak itu menolak itu. Dan saya setuju oleh perilaku bapak itu jalan pintas. Namanya apa? Jalan apa? Kita ini punya Nabi Muhammad, bukan Nabi Sulaiman. Mulane pangeran Nabi Sulaiman Nabi Sanu ora dibaleni, bahaya kanggo umat. Sing Nabi kan Nabi Sulaiman harus ikut tok, serasa dibaleni, paham napa? Gak usah napa? Mulane berdangannya walam yudanuhu fi ilmin, mereka itu tidak mendekati Rasulullah sama sekali fi ilmin, baik dari segi visi ilmiah wala karomin, tidak dekat sama jauh sekali. Karena visi kayak Sulaiman tidak bisa tarbiyah. Coba sekarang santri-santri yang mondok sama Kiai Jaduk yang sing salabing mulia men golek yakik keris ora dadi wong. Paham nggih? Ora arah dadi wong. Kiyaine kon tobat dengan Dani. Ya kadang payu antike langsung tak wakeh. Ayo kadang were tenan. Itu ndak ada jangka panjang. Sebab itu Nabi ora ana ning gone Quran anit tabi milata Sulaiman ora ana. Sing ana anit tabi milata Ibrahim napa? Jadi ternyata di Quran itu ada tradisi komplain, tradisi kritis meskipun tetap menjaga husnul adab. Rasulullah di antara para nabi-nabi itu diceritakan semua. Tapi pada akhirnya yang jadi pilihan Nabi itu hanya Nabi Ibrahim. Anit tabi milata Ibrahim apa? Hanifah. Selain itu mereka hanya orang-orang baik, tapi tidak bisa ditiru. Kayak Nabi Ayub. Nabi Ayub itu miskinnya baik, karena saat miskin tetap ibadah, tetap senang Allah. Tapi kelihatan tidak ada gunanya saat ada kewajiban yang berkait harta. Misalnya aku melarat, apa? Gak subhat apa? Tapi ketok salah ya. Nek mbokku lara ora iso ngobatno. Ana cah yatim melarat ndak bisa bantu.
Ana nabine disio-sio wong kafir ora iso bantu, ana kiyaine kelaparan ora iso. Kayak apa nyesalnya kita kalau kita miskin ngerti nabinya tidak bisa bantu? Artinya ada sisi salahnya kan, ada sisi negatif. Sebab itu miskin juga ada contoh yang ideal, paham ya? Tidak contoh yang apa? Tapi kesugihan kok Sulaiman jalan pintas juga ada contoh yang ideal. Kalau Nabi, nah sampean saya tangklet, nak kirene Nabi terkenal Gus sugih ngeten. Lha iku hebate Burda. Warawadat dul jibal syummu min dhahabin an nafsihi fa araha ayyama sabam. Wa akadat zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la ta'du alal isami. Wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laula lam takhrujid dunya minal adam. Walhasil intine cerita, ketika Nabi kere pas perang Khandaq terus pas beberapa peristiwa niku. Gunung Uhud matur, "Ya Rasulullah, saya ini gunung di bawah titah Tuhan. Kalau jenengan ngersakno saya jadi mas, saya jadi mas." Dari Kanjeng Nabi, padahal lu pasti ku kere. Wong kere kelaparan ana gunung matur dadi napa? Mas. Sampeyan ora usah nganti gunung dadi mas. Wah. Dirasa gelep. Lalu diambil wong akeh gara-gara sesuk nu Rembang pilkada. Aku lalu tak tiang lagi jenengan untuk putih kalau aku akhirnya yuk. Saya ora tau niat menghindar, pangeran sing ngatur. Aku dhisik pas pilihan riyen pas 5 April pas caleg napa? Pilek. Gendala pas ning Mekah, lah iki pas pilihan Rembang lala kan yo jelas semua aku alami. Kowe nyalane pangeran kono aku ya alami pokoke aku agar rahat akhir bulan marah putih. Ya aku alami. Berarti jenengan ora golput. Ya, kowe nek eling pangeran nek takok ngono. Pangeran nek diraku golput, nyebut pangeran kok susah. Wong mukmin kok nyebut pangeran apa? Susah. Sekali-kali muni Gus Bah ditakdir pangeran ora rong. Sekali-kali muni pangeran to ben nyual teman-teman. Nak kabeh sing ngono iku kersane napa? Senane kok nyual wong alim. Langsung mriyang. Nggih Gus kabeh kersane bener ya kabeh kersane pangeran termasuk pangeran ngersakno kowe melok bingung aku ora. Ora kok dadi bupati kok melok bingung goblok. Jadi wong mukmin kok bingung kowe ora melok dadi kok melok. Nak Rembang dipimpin wong dolim piye Gus nak dipimpin wong saleh piye ya takdire pangeran gaya aku ora bingung gawe kowe. Nah ketoke bener aku kata. Kok ciri utama wali ku la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Berarti parkaku cara tarif wali. Iki kok lahum yahzanun. Gak wati ora pati susah, ora pati ri. Ciri utama tarif wali kan la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Nah, bingung terus iki ada. Wah, ayo kapan apa nak niru jenengan yo latihan. Emas gunung Uhud itu matur Kanjeng Nabi dadi emas. Kanjeng Nabi moh. Lah niki hebate sing aran Burda. Ketika Kanjeng Nabi menolak, padahal beliau secara lahir mendesak butuh harta untuk kekuatan perang, kekuatan jihad, kekuatan li'ilai kalimatillah. Jarene Burda nak ngelem Kanjeng Nabi, wa fatat ila dunya daruratu man laula lam takhrujid dunya minal adam. Anane donya sak donya iki kabeh mek Kanjeng Nabi ra dhisik Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu Nur Muhammad diciptakan Allah itu 2000 tahun sebelum alam raya ini. Bagaimana orang yang diciptakan lebih dulu butuh hal yang kemudi. Mulane jarene Burdah, laula lam takhrujid dunya minal adam donya ora gak ono. Anane donya mergo digawe kanggo Nabi Muhammad. Laula kama khalaqtum asla. Umpama ora kowe mat aku ora gawe donya. Bagaimana mungkin seseorang yang begini spesial, begitu kastanya tinggi, kemudian geletek terima seneng napa? Donya mau digawe faktor dekne. Mulane bener Nabi jawabane cek kowe dadi emas ya ora tetep ku dadi kowe ora usah kaken lapor. Intine lah aku iku kowe digawe krana aku malah marahi aku. Lha kowe pate Kanjeng Nabi Sulaiman ora paham muni paham, Nabi Sulaiman gak paham. Dadi jek ada ilmu Kanjeng Nabi jek napa? Paham. Hubungan bejen nggih ngoten. Kula niku mantep diseneng Kanjeng Nabi. Wes pol mantep. Gus sing iso nerangno kelebihane Kanjeng Nabi nek sakniki termasuk kula. Mergo ngenteni sampean kesuwen. Sebab niki tahadus bin Ahmad. Kula niku gak ada kanca modhe teng Mekah cerita.
Gus Roh kula jenengan jarang keturunan men keluyuran. Nek kula yakin jenengan seneng kanjeng Nabi. Kula bisa cangkemmu. Padha-padha Nabi seneng aku di bangku ya. Kene Mekah suwe lah padha-padha Nabi milih aku. Nabi ya. Aku sering ning dalan-dalan ning pasar-pasar. Mangane ono ulama sing murah, ono takok ning dalan yo tak jawab. Aku sering ning dalan tak Gus. Beneran aku ketemu jenengan tangkel Gus kula anak ngene-ngene hukumnya tak jawab. Gak usah sowan, Kak. Padahal kowe wong sowan dumatur nuwun kudu sopan kudu apa repot. Itu pertama nggih syariat agama napa? Repot. Karena ning syariat mulane kok sampean-sampean bareng usah sowan aku. Aduh, yo narukan waduh repot. Ketemu nang kene bareng napa? Senengane kok repot. Masa mung sowan hebat, sowan gak kiai, bahasa wis sowan. Bahasa alus napa? Sowan. Pase napa? Iya. Lah nek ora ganggu ya ono imbal balik ora pati ganggu. Lah tapi ana kompensasi dari rai. Kok repot. Lawaran dari ganggu, nek ono kompensasi dari gae. Lah mulane kula tengah-tengah ora usah sowan. Bar napa? Mun kula terus niku guyon mlebu ati ya karepmu sebagian bener. Guyone ulama tetep sebagian apa? Saya itu semakin syukur sama Allah sampai kula sujud syukur. Memang Nabi Muhammad itu jauh di atas Nabi Sulaiman. Wes ora apa-apa, Nabi Sulaiman wis kok cateka, dibanding Nabi Muhammad itu tidak apa-apa. Begini, saya ini kan hafal Quran, semua yang hafal Quran tahu. Hubungannya Nabi Sulaiman mbek kelompok jin iku kon golek mutiara ning laut terus diperdayakan sedemikian rupa jadi karyawan kon bangun gedung. Walhasil dikaryakan secara kapitalistik. Sementara cerita Quran dengan Kanjeng Nabi Muhammad hubungannya mbek jin itu tetap dakwah, tetap ngiyai Kanjeng Nabi. Ora kepikiran memperbudak jin kon golek emas golek winten. Semua Quran mulai ayat apa saja, wa idsorofna ilaika nafarum minal jinni yastami'unal. Itu betapa luar biasanya Nabi Muhammad. Hubungan hubungan di alam gaib kados jin. Itu hubungan Nabi yang ngandani. Jin kowe ya iman, piye wae kowe iku makhluk kudu nyembah sing gawe kowe. Sampai sebagian jin karena Nabi ajaannya rasional, sampai banyak yang iman. Sampai ya qaumana ajibu ya Allah wa aminu bihi Muhammad wong bener tenan ngajak kita. Nabi Sulaiman ora sempat dakwah, amen kon ngumpul emas repot. Malah ora kena dino, ora kena apa? Dan saya tahu itu tidak lewat kitab. Saya cukup memahami dari Quran bener nak Imam Burda oleh ngelam Nabi Muhammad sudah langit. Nak ngenyek sampai walam yudanu fil mendekati saja ndak. Ya, mana cara kelas men oh Inter Milan musuh wong sing degradasi pokoknya MU musuh tim-tim sing napa? Calon napa? Degradasi. Wes sesuai ora lek. Nggih sampe dinya gitu. Wa waqifu ala inta qadimi. Nabi-nabi stok manpak, ilmune entek. Nak diangen-angen panjen nggih. Coba Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu syariatnya bahkan bisa dirasakan sampai sekarang. Termasuk syariat yang susah dipahami. Yaitu yang kaitannya moral. Kabeh nabi sing khusus-khusus ora wani nabrak moral. Misalnya tentang perempuan. Meskipun kita termasuk suami-suami takut apa? Tapi kita harus menghormati visi Rasulullah secara ilmi. Lho Nabi teh hadis sahih nate ngendikan ngeten. Wa kubiba ilayya min dunyakum attibuan nisa. Urusan donya sing aku seneng mok loro, yaiku wong wedok mek wewangi. Secara hukum normatif itu janggal. Bahkan banyak pakar-pakar sekuler, orang-orang kampus yang janggal dengan hadis itu. Masa Nabi ngomongnya gitu? Kiai ngomong-ngomongnya kira-kira apa? Tapi dari segi ilmiah, dari segi visi kelangsungan Islam itu luar biasa. Wong wedok cewek gawa rahim. Gawa napa? Rahim. Kalau mau ngomong mbek Mustafa singkat sing wong moral niki. Termasuk kategori wong moral. Saiki misalnya kayak di tonggo ayu. Dia pilih orangnya netral, artinya ya mungkin seneng santri, mungkin seneng wong nakal. Netral, artinya tidak soleh amat-amat, juga tidak jahat amat. Ketika misalnya disenengi ruhin, iso dibayangno, sak gedhe-gedhe ruhin anake cek menakali ning musala macana lampu musala. Tak nakal-nakali anake wong saleh paling rusuhe masjid. Iku cek nakal, tapi tetep sing dinakali ning masjid pancen maro masjid. Paham ya? Tapi sak api-api anake wong nakal pas tertib yo gedhe-gedhe ning bar. Lho pas tertib ning bar. Yo ora rusak lampu tapi ning jero napa? Nah, ketika Rukin ngawin caiku, kesane kok wong santri kok kawin wong ora santri. Secara moral masalah. Nak wong nakal kawin iku sawangane pantes, mergo ora santri entuk ora. Tapi umpama Nabi cek sugeng mesti ngandani Rukin, rabi kowe ben turunane wong apik.
Padahal secara visi ilmiah bayangkan nak cawe wedok iku untuk canakal. Kemudian aktivitasnya di situ, komunitasnya di situ, maka kampung situ akan menjadi komunitas nakal dan menjadi aktivitas nakal. Sing lanang teko orang putih gua gitaran ning teras. Engko dia anak cuwilis budik. Nanti yang resah juga masyarakat. Sebab itu Nabi menganggap penting mengurusi perempuan dengan arti punya visi ilmiah. Bahwa ngurusi ini dengan nanti ben anak turune jadi populasi yang makanya tanah kahu tanah salu fa ini mubahin bikumul umam, kamu itu harus nikah kemudian punya anak turun yang lewat nikah dan itu aku akan bangga. Mergo saiki akeh anak turun tanpa jalur nikah. Paham nggih? Itu namanya visi ilmiah yang luar biasa. Meskipun secara moral kita janggal. Masa Nabi Kiai kok ngomong napa? Ben sing wong kampus-kampus ben paham kenapa Nabi ngendikan hadis itu. Paham nggih? Juga sekarang masalah poligami. Kita meskipun prakteknya mungkin takut poligami atau ora kuat ora ana sing gelem wis mbok lha nafsir kemungkinan ada kok akeh. Ana sing ra kuat kaya Rukin, terus ana sing ra gelem kok Mustofa. Ana sing ra wani kok sapa. Kan konteksnya macam-macam lah. Paham ya? Tapi kan bisa dinalar. Kalau orang soleh membawa 4 perempuan, artinya ada 4 perempuan yang nanti berketurunan soleh. Umpama anak nuwakal lah kecewa be bapak, anak kiai kecewa be bapak paling tetap mencalon kanca langgar, cek dolanan langgar meneng atur. Paham ge? Umpama budik mangkel be bapak istri waca donga ya Allah, bapak kula jiran wales cek eling ya Allah. Dongane cek ya Allah nang ketawa ket berarti Pak. Tapi nek wong nakal ora kenal ya Allah, paham ge? Iki apik to donga mbek Allah. Ya Allah, bapak kula nur adil sing disayang anak keng mbok niki. Jiran wales bapak kula ya Allah. Lho ya Allah, capek. Iku nakale anak kiai ya Allah ya Allah. Piye lagi cek tauhid paham ya? Lho umpama anak wong nakal serana ya Allah. Kecewa bapake dipateni, kurang marem dimutilasi. Nah ini kalau cerita, makanya Nabi itu sering ngendikan iyakum marrahim, kamu takutlah rahim. Padahal sing dirahim itu wong we. Sampai ning Quran wonten suratun Nisa, wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Karena rahim perempuan ini segala-galanya. Nanti yang punya benih itu perempuan, yang punya anak itu perempuan. Anak-anak kita tegirnya lewat perempuan. Kalau perempuan ini sudah rusak, kata Nabi, fasadatil balad. Negara pasti nopo? Rusak. Tapi kita yang tidak punya visi ilmiah, hanya punya visi moral, membicarakan ini dianggap tak. Mulane jare sapa kok Mustofa iku ora dosa? Ya dosa karena ngomongene rawani. Lah aku masih rawani poligami cek wani ngomong. Lumayan artinya aja untuk. Lho saya biasa ngomong gini. Saya tuh habis Isya itu istiqomah ngajar tafsir kalau di rumah dan istri saya pasti ngaji. Saya ngomong ini ya biasa. Lah bojoku dalah wong Jawa Timur nganggep kiai poligami ya biasa. Jadi ora ada bejo. Nasib saya lebih baik. Jadi macam, sawangane misalnya ditetir orang poligami, sawangane mergo cinta kan macam orang kok sampean. Jadi misalnya poligami ya ada kesepakatan iman, nah putri Rukin kan rong iman. Wes kowe ku iman poligami oleh mari kan bener kok Rukin. Oleh mesti. Kalau nak eling kita gue eling kanca kula nak akhir bulan kan ngaji. Karena saya kalau akhir bulan tak jadwal keluar ya. Kalau awal bulan sampai akhir bulan itu di rumah terus. Kemarin sore itu saya masih di Bojonegoro. Nah, kebetulan ada alumni saya yang ngaji di Bogor. Dia jadi imam di Bogor. Rebutan masjid mbek wong Salafi. Nah, jadi nak ngimami dituare kok guli. Nak wong ngimami ya ditarik kok. Khutbah ge rebutan. Sekarang sengketa di kepolisian. Perkara rebutan dadi napa? Cita NU, cita Salafi. Nah, sing seru ya tadi kalau diceritane lek guyu ra bar. Kalau yang khutbah wong Salafi, khutbah gak untuk masuk neraka tidak perlu dosa judi, cukup pakai tahlil karena itu bid'ah dan masuk neraka. Jadi untuk masuk neraka itu tidak usah judi, cukup dengan apa? Karena itu bid'ah dan bid'ah pasti dinelak. Didorong sampai sing sagum niku. Nah dene khotbahnya didorong. Lah saiki sengketane napa? Polisi. Nyata kok kula. Cara jenengan sebut dikit. Lah kowe udah iman. Ati iman yo nek mati. Kowe nak ngrasa iku berjuang yo nek mati. Wong berjuang ibadah lah, ibadah baru dine mati.
Anak iku mbok anggap problem, anak ngono tantangan itu diadepi. Malah minggat ini ora lanang. Iku pamit posisi waktu ya tak cekak. Wong kula niku ngalami urip macam-macam. Jelas kula niku ulama sing nganggo standar urip minimalis. Kula lunga dhewean biasa wis apa. Misalnya nak umat kula bubar ya ora kaget. Jadi untuk masuk neraka itu enggak usah nganti judi, cukup pakai wah. Wah tenan ora cerita iku tapi oleh guguyu ora barbar. Tapi kula nggih seneng ana kelompok sing ngomong ngoten nggih seneng. Kok tahlil lak keseringan ku ya repot, ngel-ngelo kiai. Lha sampeyan diundang ngarang-ngarang kok kula kesel tenan lho. Kula kadang dina tahlil ping 3. Lah nek sing mati tangga 3. Nak kula ora teko ora marem tenan. Kula nu bae kiai paling tertutup lah ya takdir keramat. Mun aku jenenge 5 menit lah kok jenengan ra. Kok langsung kudu ra betul apa-apa. Kiai liya sak urusane marem kok. Arek. Terus kalau yang ceritanya Mbah Khalil Bangkalan, cerita wali nih cerita. Ya ana kitabe tapi dari kiai ke kiai. Mbah Khalil itu kiai top, ya Mbah Khalil Bangkalan yang terkenal. Wong mati kan ada ngundang Mbah Khalil ora marep. Wah, suatu saat wong mati pirang-pirang ngundang dene kan. Akhirnya kan nak nganggo talqin marbuka manabuka kan kesuwen. Wah, akhirnya Mbah Khalil anggar nalkin. Ya sing aku kesusu jeng mau akhir takon nirobokane ke Khalil. Enggak. Ya sing aku kesusu ya kok akhir takon malaikat muni balane ke Khalil rawani malaikat. Lah iku terus sing ditiru almarhum Ki Bisri, Abe Gus Mustofa napa? Sing seneng nyritane Ki Bisri. Ki Bisri ki ngoten. Mulane wong awam-awam seneng Ki Bisri. Mergo nak kiai fikih fanatik kan diwarai detail marbuka sapa manabuka. Nah Ki Bisri ora. Kesuwen sampean jam mengke tangkleti ngetakoki malaikat rombongane Mbah Bisri, Pak. Tapi aku mau lah, ora bukane Gus Pak. Lah kula tak niki ngalami. Tangen-angen bener ki Khalil, nuruti tenan kesel tenan. Lho kadang wong mati itu 3 dari 3 daerah yang Lho wong santri ku mesti fanatik. Misale santri mondok tenggen kula, mbae mati nak mboten kula ora marem. Engko sing sitok padene mati nak mboten kula mboten marem. Pokoke sing berbau-bau lho. Ngomong tentang daerah kiai-kiai lah, nak keluar teko yo jenazah ra diperangkat to tenan. Gua niat ra teko. Jebule diparani Gus Dadi kata. Lah kiai sakit. Wong jare bojone nak boten jenengan boten diperangkat to. Padahal itu 15 kilo jaraknya, wah ya berangkat tuh akhirnya. Kalau berangkat 2 menit kita berangkat. Tapi kalau sedang menimbang ngelakoni ilmu Mbah Khalil. Wong kula sanate mutasil mawon. Kok dinten, Mbah? Mbah Khalil Bangkalan. Ini sanad pertama Pak. Mbah Khalil itu lebih generasi kemarin. Mbah Khalil Bangkalan itu muridnya Mbah Khalil Sidokiri. Ngaji riyen teng Budi Sidokiri. Mbah Khalil itu bin Abdul Latif. Termasuk masih turunane Sarif sinten kita itu. Putu-putune kanca kula ngajine teng sarang. Terus sing dihormati keluarga Mbah Khalil Bangkalan keluarga Sidokiri. Dadi nggih nembe Mbah Khalil itu muridnya Mbah Nawawi Banten, gadah Mbah Khalil murid gadah murid Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi sebenarnya Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Samsul Arifin, Mbah Karim itu bareng ngajinya di sinten Mbah Khalil. Cuma Mbah Hasyim karena alimnya di atas rata-rata, ketika Mbah Khalil kabudut, terus orang-orang ini ngaji lagi ke Mbah Hasyim. Kados Mbah As'ad. Sami kados Mbah Arwani ngaji teng Mbah Munawir. Sebetulnya Mbah Arwani, Mbah Isa, Mbah Dullah Salam itu bareng ngaji. Cuma karena Mbah Arwani sampainya selesai, Mbah Munawir Bapak. Terus adik angkatannya nganggep Mbah Arwani gurunya. Sebenarnya guru konco, paham napa? Guru konco. Mulane Mbah Dullah niku saged besanan kalian Mbah Arwani, padahal Mbah Arwani gurune mergo guru napa? Guru konco. Mboten kok guru kula mek rugen ora kate ado niku. Ora ana sanate blas niku. Ketemu dalan, Pak, murid ketemu napa? Dan itu kula cerita betapa hebatnya Nabi Muhammad. Lah Burda itu punya karangan, ya, di mana kehebatan Nabi Muhammad itu mencolok sekali dibanding para napa. Jadi nabi-nabi itu ya orang soleh yang boleh diikuti. Tapi kelas ilmunya itu tetap walam yudalu bil ilmin, tidak bisa mendekati ilmunya Rasul. Lalu coba sampean banding.
Gara-gara pakem ilmune Rasulullah, visi ilmiah beliau, konsep ilmiah beliau yaitu sing diekspresikan lewat Al-Qur'an Al-Karim. Islam iso urip ning Irian Jaya. Ning Timur Leste yo agak Islam. Bahkan saingane Krisdayanti ku yo napa? Islam. Mboten sing wedok itu dinegahkan secara napa? Islam. Islam iso bertahan ning Amerika, ning Eropa, ning Jawa, ning kelompok dhewe Islam bertahan. Mergo konsepe Quran. Umpama Islam iku anut model Nabi Musa, Nabi Sulaiman, Nabi Nuh, iki agamane napa? Entek. Iku hebate visi. Termasuk barokah barokah visi nikah, visi rahim. Wes ta, kowe gedeng poligami lah. Islam kececer ning ndi gara-gara wali songo rabi ning ndi. Ning Kamboja ana kerajaan Islam sing dikenal do titip putih Cempo. Putri Cempo udah bojone wali akhire malah sing anak turune Sari Widatuan ning Cempo ya pirang-pirang ning Kamboja ning Cina ya pirang-pirang. Bahkan koyo ceng, wakilan asape tok Kanjeng Nabi. Kok sahabat ning Mekah ya rabi bareng teman-teman ning Cina ngene apa? Mulane iku nak dikriminal aku ya cocok wis rawani wae kriminal bareng. Tapi intinya itu visi yang bahkan secara moral gak pantas. Tapi akibatnya ketahanan Islam ternyata lewat fakta-fakta itu, paham ya? Kalau orang terus nyari atau poligami mboten dong. Nah, sampean poligami orang nambahi visi Islam malah hancur keluarga. Bener kanca kula. Nulung wong wedok sitok iku sunat, Gus. Loro ya luwih sunat. Orang arah loro, Gus. Untuk sitokne sitok ucul. Jadi gak sitok nulung wong loro, mergo sing sitok napa? Empah. Jadi lewat ngaji niki ben sampean ngerti. Ternyata hubungannya Nabi Sulaiman dengan jin dan hubungannya Nabi Muhammad dengan jin itu luar biasa jauhnya. Sitok bermental kapitalistik iki wong kerja golek mutiara golek inten. Ambek Nabi Muhammad kenal jin tidak wah itu orang luar biasa Nabi Muhammad. Mana kalau tambah suweneng Nabi Muhammad. Was pokoke jos tenan Nabi ku. Kalau tambah bangga. Sampeyan tak warai carane bangga. Ora mau jumlah maca selawate ra barbar, gak tau paham. Wis ngono ujung-ujunge kabul kaja. Wah. Jebule nyelawatine Nabi ku kompensasional to. Dul seneng Nabi ya. Maca selawat arang-arang ae penjalukane pirang? Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Allah bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hamdan al-manan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum. Annarita nahnu wa zurriyatuna man ahabbana wa tanamiduna rasulaka Muhammad dan rasulatu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim antal aziz. Allahumma sholli ala habibika Muhammad kama shallaita ala khalilika Ibrahim wa najika Musa sofika Isa man asyaddu khairatan fika sidina Nuh wa sholli ala jami'i anbiya'ika wa rusulika sholawatuka alaihim asma'in ya Allahumma barik lana fi jami'atina fi ta'limina barakatan minka wa minka fatam minka ya Allah lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu ya Allah hatta tarda ya Allah lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu hatta tarda anna ya Allah lakal hamdu bis samawati wa bil ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'du ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa fatiruhuma wa takbiru ma yaqulu subna al mu'anasata bika wal mahaddata bika hatta la nara fi hadil alam ya wa illa ridhoka wa illa maghfiratika wa hatta nakuna ya wa mu'anisina bika wa bi amrika wa fadlika tarabika wa nahnu ya wa fi hinan amman siwaka wa amma siwaka ya rabbana ya ahadu ya ahadu ya samad rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Bismillahirrahmanirrahim. Betul ni kita